No aday ti maysa nga kang runaan nga aramiden tayo, titunggal maysa, mabalintay nga maipaay, maitulong iti padatay nga Kristiyano, ket iso daytoy kararag. Prayer. Tonight, I am going to speak to you on how prayer impacts your life. How prayer impacts your life. Adu dagiti banag iti biag tayo nga ada impact na kada tayo. For example, what you eat will affect your health. No nasalunat dagiti kang kanen tayo, DJ lifestyle nga makuna. Healthy, active lifestyle. Ada impact na di health tayo DJ. Ngem no tiltila dat kang kanen tayo ket awan iti preno na kakabsat akat adamat impact na iti salunat tayo dayjay. So food can have an impact to your health. DJ pa nag-change iti address. No aga-abroad ka, when umakar ka ti pagyanan, panag-shift iti course, will have an impact in our life. While these things, as an example, ket adda maited na nga impact iti biag tayo, deti kararag kakabsat, iso iti makaited, iti kapintasan, kadaklan, ken kamayatan, nga impact iti biag iti maysa nga namati ken Kristo. So, how prayer impacts your life? At deti kakabsat nga mensahe, very simple, very basic, but at least ikan na tayo iti idea kakabsat, iti panagkararag. Adda ngamin digiti New Christian ko na dagat, anyat ibagak no agkararagak. So, digito'y kakabsat nga punto, talo deti muna nga inak i-share, ket ikan na tayo ti idea kakabsat, no anya digiti banag ti biag tayo, nga nasisita nga maikamang ken maikararag ti Apo. Okay? Number 1, how prayer impacts your life. Number 1, it sanctifies our thoughts. It sanctifies our thoughts. Ti panunot kakabsat, ket iso iti no computer, central processing unit. Iso iti software, iti computer. Okay? DJ pinaka-software na, DJ programs na, DJ na-install nga application, ket depende no anyat in-install mong application, akat isut ba usar mo. No nang-install ka ti Microsoft, so you can make use of that. Ngem no awan in-install mo, akat hamo mausar, awan maaramid mo akas jay. So, deti function, uno deti biag tayo kakabsat, is dependent kadigiti thoughts tayo. Iso nga, daytoy kararag, it sanctifies our thoughts. Tika na sa unti sanctify, it basically means, no ko na mga sanctify kat for the Lord. Arisitan na, evaluaten na, nga digiti panunot tayo, kadagiti pampanunutan tayo, masapol nga amin nga aramidem, pangpanggapam nga pampanunutan, masapol nga para ti Apo. Dayjay ti maaramid ti kararag. For example, no nagkararag ako ng Apo, ikanak iti kastoy. So, dijay pa nagkararag mo kakabsat, ma-realize mo ijay, nga kunam, daytoy Apo kat saan lang gapu kanyak ng para kan ka Apo. So, prayer sanctifies our thoughts. Also, prayer purifies our motives and intentions. Ti kararag kakabsat, guguran na, dalusan na, dagiti motibo tayo. Tano daduma, mabaling nga dadigitayhan nga nasayaat, nga kinasikap, iti puso kan panunot tayo. Ket no digito'y kakabsat, idalan tayo ti kararag, ket ijay nga proseso, umay ti pan naka-purify, kasi ti Apo, makisarsarita ka kang kuwana, kasarita na kamat, agsarsarita kayo, agtungtong kayo, babaan iti panagkararag. Iso nga no, adamaysa nga plano kan panggap,
nga hamo may kararag ti Apo, kayat na nga sawan, napipya nga di mo aramiden. Kasi hamo may kararag iti Apo, gaputa adda pa kagiltiam kadayjay nga aramiden, so nga hamo may kararag. So, pure prayer purifies our motives and intentions. Ijay Psalms 139 verses 23 to 24, kung nanadjay kakabsat, napintas dito kararag ni Psalmist David, search me, O God. Deta search kakabsat kat kwa. Dete kaslang kumano a the warrant of arrest mo no search, umay da search sa tabalayo. Ket adda sa pulen da kakabsat, di kadlukatan da amin na cabinet, amin nga sirok ti kama, amin na suli, kasi adda sa pulen da. Search me, kuna ni David. Apo, kitaam, ti pusok. Know my heart. Try me, padasem, Apo. Oh. And know my thoughts. And see, kuna na, kitaem. If there be any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. So, ti kararag, dalusan na ti panunot tayo. Ilintag na, digidyahan na pagiso nga, panggap, panunot, motibo tayo. Oh. Ikatan na, digiti, hana nasaya at kakabsat, nga kinasikap ka, digiti pampanunot tayo. It purifies our motives and intentions. The implication na nga rod, no hantay nga managkarkararag, akat narugit ti panunot tayo. Narugit kakabsat, hantay ma-check. There is no way we can check. No usto, dagiti pampanunot tayo, dagiti nagunag ti puso tayo, at ahantay mo't nga managkarkararag. Now, to bring it into a more direct point is this. Our plans and actions kung minsan may be driven by fear. Mabaling nga, dagiti planong aramidon tayo kat tinangidurun ka da tayo kat danag. So, noong kararag mo ti Apo, ikatan na jay danag, kat mabalin nga, mabalyar kakabsat, day di aramidem, kasi na-realize mo, madi, kasi dati aramidem kat hamot nga out of faith. Masapol nga out of faith, adamot fear kanyak. Wano ko nam ko, Apo, tulungan nak ka dati aramidem kat saan nga pa managbubutengak, no diket, agtalikak kan ka Apo. So ikatan na jay fear. Sometimes, we are driven by pride. Oo. Aramidem tayo ti may nga banag, gaputa, mabalingkat dete kasla nasukit dete rik na tayo. Kat hantay kayat ti masapawan. Wano hantay kayat kakabsat iti kasla maimamag. Kat ko nato madi. O pride. Or mabalin nga kayat tay iti agpalangguad. So, digito ikat yung kararag mo ko nam Apo, guray ka, sakbay ka di nga isawang ko, digito nga balikas. Sakbay nga aramidak deti Apo, kat ma-realize ko nga, addahan na nasaya at kanyak Apo, iso deti pride. O anapay, driven by greed. O anat greed kakabsat, kinaagom. O anapay, last, amoyo ti last, dakes nga tarigagay, derep nga nainlasagan. Eket, makitam kat kunam Apo, madi, digiti aramidag, madi, digiti pagturungat. So nga, dalusan nag-Apo, it could be driven by insecurity. Oh, no insecure, adda DJ nga rik na tayo kakabsat. Kat adda digite aramiden tayo. Wano mapanunot tayo nga aramiden, tapno lang ti kasta. Kat saan tayo nga kasla matret DJ sense of security tayo ti bagbagi tayo. Kat di tayo ammo, hananapintas gayam digijay. So nga, Apo sakbay ka di nga aramidek digito, kat checkam dito pusok no anat rason no ape nga aramidek dito nga banag. Or it could be driven by hatred. Gapot gura. Kakabsat, kat kunatay guray ka Apo. Sakbay ka di nga i-post ko dito nga banag, kat baka madimot iti rason na jay pusok no apay. So, prayer allows us, it gives us a point to confess. Maipudno tayo. Maibagatay ti Apo. Sino kada kayo kakabsat ti honest nga makisarita ka na po Diyos? Agasam, dadigiti Kristiyano nga na makisauti Apo kat permit honesty na kakabsat talaga nga ibuksilan na kuna na Apo. Amok nga awan ti mailingod king ka nga masapol nga itibiyang ko masursurok nga bigbigan kan ipudno digiti nga banag
tapno madalusanak kadigito nga sana nasaya tabanag. Prayer allows us to confess these feelings to God, and in return, He purifies our mind and our heart. Amen? So, nagpintas deta nga impacti kararag ti biyag ti may sa Kristiyano. Amen? At hantay yung makapagserbi nga na estilo, no hantay nga nadalos. Kuna nang the Bible kat, if any man will purge himself from this, he shall be a vessel unto honor. Kat, padasam man ti uminom kakabsat no ti pagbaswam kat arinola. Ha? Deti arinola nga inusar mo nga nagpatnag. Napamukinilnugan ti danom. Sa mo intaya inte mineral water. Padasam man na paginuman. Numayat kakabsat. Akat saan na ata narugit, marugitan ka kaday nga banat. Nang nangruna ti Apo tanasantuan. So kayat na nga datay nga anak na, dagiti panunot tayo, dagiti pangpanggap ti puso tayo, dagiti tartarigagay tayo, ket pamadayaw ti kinasyasin nunan, may tandudo iti kinasyasin nun ni Apo Diyos iti biyag tayo. Isu nga kas Kristiyano, masapol nga ikararag tayo digitoy. Kita yo? Isu nga ko nam itagat, Pastor, anat ikararag ko? Digituyen kakabsat ti mabalim mong ikararag. Tunurabi sakbay nga mairigap tamatam, unog rigap tamatam, kat sakbay nga maturog kan kakabsat ko nam Apo. Ala, evaluate me, search me, O God, and know my heart. Awang mailingad king ka, you know all thoughts. Adayo dapay kat amumun Apo. Awang pulos mailingad king ka, iso nga dawatag, tadalusan nat, ikatem de kiti hananasaya at Apo nga panunot kanyak, sukatam itinalintag, nalimbong, nalimpyo, nasinaw, nasayaat, naimbag nga pampanunot Apo. Dayjay ko mati adda kanyak, tapno isut mangidurun kanyak kadagitoy amin nga aramidag. Amen? 1 John 1:9. 1 John 1:9. If we confess our sins, kita nyo? Confess. Ti confess kakabsat kat ipudno. Oo. Kaslang kumano, uy, aday confess ko king ka. Kunana, kaya nasawan, aday ipudno king ka. Sikreto. So, ado ngamin, di kita na italimeng. Tibiyag tayo. We just go on with life. Kaya ti Apo kakabsat. Nga, surutan tayo di prayer, deti ari ni Psalmist David. Kat, iti first John, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hanabendisyonan ti Apo, dagiti panggap tayo, dagiti plano tayo, no hananasayaat kakabsat, dagiti adday iti panunod tayo. Isu nga kunate kumaapo, sakbay kadi, dagiti nga aramidet nga banag itang aldaw, umunati amin, Apo, dalusan na kadagiti hananasayaat a panunot, dalusan na kadagiti hananasayaat nga naaramidak, ken babak ko ti imatang mo, dagiti nagkurangat, wenno pa nagsubsubra iti pampanunot ko Apo. Lord God, please help me. Oh, kunano dete may isa nga pastor ket, it's either prayer will keep you away from sin or sin will keep you away from prayer. O numan nagkarkararag ka, akat talaga nga hanakom nanto digiti temptasyon wenno ti basol kakabsat hanna ka mabaling nga madadael. Adamot digitay di kunana nga sin will keep you away. Gaputa adda digitay basol nga hantay kayat nga ikwati Apo, isettle kini Apo. Dayjay ti agbaling nga lapod nga kadla useless ping agkarkararag adamot digiti nga bambanag ti biag ko. Ammo tayo dayjay. Isu nga kakabsat tinasaya at ijay agpakumbabatay ti Apo ket kunatayo Lord. Ilinteg mo ti puso, ilinteg mo ti panunot ko, ilinteg mo ti biag ko. Lord, my prayer should keep me away from sin. Kita yung kabsat? Importante dayto iti biag ti may sa Kristiyano. And prayer will give that wonderful, powerful impact in the life of a Christian. Amen? Praise the Lord. May kadwa kakabsat. Not only it sanctifies our thoughts, but number 2, it makes us spiritually vibrant. Nagmayatan. Anapay ti impact ti kararag ti may sa Kristiyano. It makes us spiritually
vibrant. Deti vibrant kakabsat. Ti kayat na nga sawan, it means full of energy. Oh, kita yo? Full of energy and enthusiasm. Nga daytoy nga kina-energetic, kinaregta, kinakarinyo kakabsat, kat maipapan kadagiti na Diyosan. Iti pa nagserbi na espirituan. Ano da duma at dakadatay dete human nature nga no maipanggap ti na inlasagan. Naka-excited tayo. Ngam no maipanggap iti na Diyosan, agpapatay tayo. Aglalannay, agmamayo. Teko na ni Pastor John, agkukurot. O, amo iti agkukurot. Kasla manok kakabsat. Ngagsaksakit. Agkurot. Pag-amuam kakabsat, mat naglatan, manipod, yan takayo. O, agpistin, kakabsat. Kathaan kumakat numarik natin, kat kunatayo gureka. Apay numaipapan ka, digito na inlubungan, na inlasagan, na intawan, nga bambanag, kat kaladyak makaturog. Kaladete nak-excited ak, energetic ak, ngam numaipapan ka, digito na Diyos ang kat kasladete, agbamayo ak. Agal alumiim tirik na. Tisungbat nakakabsat dayta kararag. Amen. Tababaan ti panakisa sa tiyapo kakabsat. Tiyapo punwan namat iti pusom ti energy. Oh, mabalin nga ti rason nga umay kada tayo kakabsat ti panagkapoy kat gapo kadagiti daily task. Dagiti aramid nga inaldaw, trabaho, responsibilidad, dagiti karit, problema, ti panagbiag, nga sangsangwan tayo kakabsat. Eket kasla kumadeta, mula, no saan nga ma-reinforcean kakabsat, iti kasapulan na, no anyaman deta nga fertilizer, when no pang booster king kuana, han na malabanan kakabsat, digidjay nga umay king kuana. Ket aglaylay. Oh, kat no aglaylay, awanan, kakabsat, han nagbungan, maperdin, kakabsat, kat han nakayat ti apo nga kasjay tayo, iso nga, deti kararag, kakabsat ti aramidin tayo, Isaiah 40:31. The Bible says in Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord, ti maysa, dayta kakabsat nga, wait upon the Lord, ti agpanuray iti apo kunana, kat kararag di jay. Shall renew their strength. Amen. They shall mount up with wings as eagles. Kala digiti agila, nga yukrad na ti payak na, kat napigsa ti angin, kakabsat, at dagaganay gaya na hangati agpapatay, nakapuot ka pa iti bilit nga, agpapatay nga mang yukrad, tapayak na kakabsat. Ay katawanan na, agdaiba na, matnagang kakabsat. Deta bilit kat no, yukrad na tapayak na, digiti agila, kat talaga nga, masapul nga, the strength na, energy. Kastamat ti masapul tayo. Kakabsat ti panagserbi tayo, ti apo, ti pamati tayo. Amen. We need to have a spiritual vibrance. Our faith must be strong. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Kita tayo kakabsat. No, kitaan tayo, the early church, in the book of Acts, the church was a spiritually vibrant church. Pero may kakabsat. Di kina-vibrant da, kina-aktibo da, kina-regta, pigsada kakabsat. Kat kunana di Bible, kat you have turned the world upside down kunada. Talaga nga, dagiti tao, mariknada kakabsat, dayjay, kina-strong ti Christian life di gito, nga namati, uray, ma-persecute da, may dadanas da, mairuruman da, kat makita tayo kakabsat. What is their secret? The secret is prayer. Because in Acts chapter 1, 13 to 14, and when they were come in, they went up into an upper room, where about both Peter and James and John and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew, Matthew, James, the son of Alphaeus, and aduda kakabsat. Verse 14, this all continued with one accord in prayer and supplication. Panagdawdawat ti supplication.
with the women and Mary the mother of Jesus. Anat inaramid da? Prayer meeting. Prayer meeting. Makita yung Acts chapter 2, nagkasaba ni Peter, apo, 3,000 souls, ti mawat, ti sao, ti apo, nabaw ti sarang. Yet dating at church, nagtultuloy ti kararag. Idikwan imay ti persecution. May dadanusdan kakabsat. Ano yung naramid di apostol? Napanda ka digiti, iti kagimungan kung na kakabsat. Kasto iti naramid da kami. Agkararag tayo. Nagkararag da kakabsat. Imay ti ginginad. Kat ana. They boldly preach the word of God. So nga kakabsat, every vibrant Christian dedicated to do God's work is firmly rooted in a culture of prayer. Deta, tinakaimulaan na nga culture kakabsat wano habit wano lifestyle ket kararag. Amen. Kita man ta kaabay mo no narigtamot lang wano agmamayo kakabsat. Amen. Oh, kita nyo man ta kaabayo? Narigtamot lang ti para ti apo wano agmamayo. Amen. Okay. Praise the Lord. Ket ti kararag kakabsat, it guides us to the heart and plan of God. Nung amin man nagkarkararag kaket ko ilintig na di pusom ket masaw kalam masarakam to. Ilid na ka, i-guide na ka, nga makitam iti puso ti plano ti apo. So nga, ure agdi-drive ka ket agkarkararag kalata. Di kami kakabsat? Oh. Siya ket, there are many times nga no, deti ag-exercise ak, agbisikleta ket agkarkararag ak habang agbabay kak kakabsat. Ang saan ka nakakidem? Di ka tumaitapwak yung tataltalon. Oh. Ngayon habang agbisikleta ak, at that time nga makalagi pagkat apo, tulungam ti ministry, tulungam di project di Claveria apo, tulungam ni Pastor John ikam ti wisdom na, ni Pastor Dennis, tulungam di giti kakabsat masaksagit ita. Nagitam kakabsat, nakapag-exercise kan, nakapagkararag ka pa, pimigsa ti bagi, pimigsa pa iti pamati. Kita ang kakabsat the blessing. Amen? Oh, kung kuna ni Pastor John no kwa, dete mabapang kami ka, digiti mission, idi ko na nagat, at agbiyahe ta, jibang kakabsat kat, agul, kakakatawa, ag-istorya, kuna ni Pastor John. Agtal na kayo, ride and pray, kuna na. Anak ka na sound ti ride and pray. Habang nga nakalugang kayo, agkararag kayo, tapno na balegi tayo, deti papanan tayo. Oh, kat, agkakatawa, tuno sumangput kakabsat kat, agmamayong ama pa nag-soul-winning, ang tatadimot nagkararag. Mapanagtugtog, makakita at dakkilabalay, nakakapkapsot na boses na. Apo, ay, awan sa tao, day bangir. At adimot nagkararag, ang no ijay dalan nga mapanag-solwining kat, apo, tulungan na kami, sapay kumataita, kanak turo, di kanak wis na masubungbat ka, dagiti sa lunsod. Apagbaba, excited, down, apo, kunana. Kita, kuna ni Pastor ko, hindi Pastor Lorena, one step backward. Tabaka nalukatan, da jiri daw kakabsat kat hanapaunag. Ije Claveria, adabaro nga kwadjayan. Digiti ri daw kakabsat kat dapat parwar. Gaputa, di jayan, fire department. O, tapno nalaklaka. Tono, gistampid, may duron la jiri daw, pak! Ngumno paunag kakabsat, mo malukatan, no, nagistampidan. Oh, so, one step backward. Look at jiri daw. Excited! Vibrant kakabsat. Why? Because of prayer. You see that? Oh, it guides us to the heart and plan of God. In Acts chapter 13, makita tayo may sa example, the church si Antioch. Oh, after the church si Jerusalem, dakkel dito, dakkel. Nabukal dito, gimong ti Antioch. Okay? Tatagakabsat, digito'y members nga pangpangulwan. Kakabsat, in Acts 13, anay naramid da, verse number 1. Nagkarkararagda. O, di kita da, verse number 2. Anat inaramid da di gito, yung pangpanguluan. They ministered to the Lord, nagfasting dabay. The Holy Ghost said, separate me Barnabas and Saul. Ijay, nga ti apo kakabsat. Gaputa dayti nga church mo nagkararag, imparangarang na. Dayjay pagayatan na, kunana. Ilasin nyo ni Barnabas kin, ni Barnabe kin, ni Saul. Tada pang ibaunak kadakwada, katamuyo kakabsat. Ijay nga imbaunda. Ket, ijay nga nang rugi, ti missionary journey ni Apostol Pablo. Nga daytoy kat nabukal, nabuangay, nayanak, digitoy,
nga churches kakabsat. Oh, do not underestimate the power of prayer. Especially, kenka, it empowers you. Kaya kakabsat. Isong iti dayti agundaway mariknam nga agpapatay ka Kristiyano, agmamayo ka kadagiti na Diyosan, aglamlamiis, uno bumabaaw tayo kakabsat. O kunam, thank you Pastor, permi nga para kanyak deta preaching mo. Kat sakbay nga agkara, maturog kay tangarabi agkararagat kunam, Apo, agyaman na kadaydi nga message. It makes us spiritually vibrant. Last, for tonight, di ba, nagmayat ti prayer, kita nyo, di impact na. It sanctifies our thoughts. It makes us spiritually vibrant. Deta pa lang, mayatin Yung adapay kayat ko nga inayon. May katlo kakabsat, it makes us stable under pressure. Pintas deta kakabsat. It makes us stable under pressure. Oh. Ah? Oh. Anak ka na sound, deta stable kakabsat. Kasla digiti digiti training ti PMA, kada PMMA, kada digiti high caliber nga eskwelahan, digiti soldado kakabsat, kada Navy. Kita numagnada kakabsat kat nakakastoy da Madideti tadakkel, deti tiyangko medyo itak-in tayo. Nakakastoy da. Kakabsat, numanganda, handakit kitan jay kang kananda. Apay deta nga training, apay dakat kasta ti real life ko nam siguro, apay numapangkanto agubrakas dito latapan nangan mo. Hang kakabsat, ti concept kan philosophy na, lagat hanggang nga lecturean may panggap deta, I am not in the position, for illustration. Ti concept na, kat they nga training, mangtad ti pressure kadakwada, so that they can still attend to their basic needs, and attend to their basic matters under pressure. Kita? Nga makapagnaka, uray kas JT Plastar mo nga magna. Makapangan ka, uray kas JT Plastar mo nga mangmangan. Di jay ti concept na day jay. Iso nga digiti soldado kat masapol nga stable under pressure ka. At mapangkat gubat kakabsat. Nagkimat kat mapangkamot aglimang nga nagat awan nakakabsat. Binugkawan na kala deta ako agad medyo hamuamot aramida maun. Agad awanan na you're not stable under pressure. So nga training di jay. Datayo mo ta Kristiyano. Awan man ti kasta nga training nga papanan tayo. But how do we become stable? Prayer. Anat kaya nga sawon ti stable kakabsat? Ti stable kat detoy, not easily disturbed or affected. Mabaling adadigiti inaldaw nga pakairitaan tayo kakabsat. Mabaling nga tattao, mabaling nga karuba, mabaling nga digiti ado nga paspasamak, gagayim no daduma, digiti iba nagyanta Facebook, dulaone nga pakairitaan. Pati problema ni Rafi Tulpo, problema pa yan. Affected ka unay. Anapay ti meaning ti stable? The quality of being able to withstand difficult situation. Paunay ka? Handle adversity and remain productive. Nga uray adut parikot tayo. Uray pandemya. Katne, itangal daw, MECQ aging ga 30. Adu dagiti agriri, adu dagiti makariknan kakabsat, deti nga talaga nga sitwasyon tayo, ngem kas Kristiyano, dayjay panagserbi tayo ti Apo, dayjay pamati tayo, dayjay spiritual life tayo, stable. Kasanutay nga masustain, babaan iti kararag. Philippians chapter 4, 6 and 7, the Bible says, and be careful for nothing, hang kakuma nga maapektaran ti uray anya. Digiti tribulation, affliction, opposition, kontra ti panagserbim ti Apo, persecution, fear of the future, hantay kuma nga agwori. But in everything, by prayer, ikumit mo, casting all your cares upon Him, and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Ibagam ti Apo. Ibagam ken kuana. Itaklin mo ken kuana. Anat mapasamak. And the peace of God
deta ti stability di Kristiyano, talna. Gasam kakabsat. Ala, adda ka no DJ, kang kanan nga istoryak no ka, nga nagpa-contest dati drawing, interpretative drawing. Kadi drawing da kano, nga imustra iti kay papanan ti talna, peace. Oh, talna kakabsat. DJ Maysa, nagdrawing ka no kakabsat iti maysa nga nakataltal na nga karayan. Nga adda iti agalalat ikan. Nga kakabsat na kamaymayat iti atmosphere, peaceful. At ano, agbagbagyo ako talaga nga anak kahit ko sa unan, baka mabaliktad pa iti bangka na. So DJ ti contestant number 1, drawing na. Contestant number 2, nagdrawing kakabsat iti maysa nga tao nga agit idda ti sirok ti kayo nga mayat kakabsat ti di 4 na di saka na kakabsat at dapat nakaipit nga deti ipit dang ruot no kan. Ti ruot taltalon. Nga ting nga ti aldaw. Nakataltal na kakabsat. DJ ti number 2 nga drawing. Ti may katlo nga drawing, contestant number 3, nagdrawing ti maysa nga senaryo, nga DJ kayo, at ti maysa nga bilit, nga ti plaster na perming agbagbagyo kakabsat. Nakabigpigsat bagyo. Nga kasla, agal ali, kahit mo sa jayan, agal ali pugpog, ti agin. Ngam jay bilit, at dadjay yanta, sanga kakabsat, nga mayat ti kang kanta na, inang i-drawing, di kita musical note. Sinno nga rod, tipudno, nga naka-i-drawing, ka naka-interpret, iti peace. Di kita dua, tin-drawing da nga peace, kat jay environment. Ngam deti may katlo, tin-drawing na, nga peace is representing jay inner peace. Kakabsat, we may be in a turbulent situation, kala aeroplano, kakabsat nga permi nga, agkayot tarik nam. We may be troubled right now, surrounded by problems, and many nga paka-stressan tayo. Ngam kanla, DJ nga abilit kakabsat, agkang kanta jay puso na, tadatal naging kuana. Kakabsat, data ti maaramid, ti kararag. It makes us stable under pressure. Amen! Saya ating kakabsat. Wow! God bless you. Sapay kumata, dito nga mensahe, kat ada impact na kada kayo kakabsat. Kat agbaling ka nga managkarkararag. Saan lang ka managkarkararag? Ammo mo no anya iti aspeto nga ikararag mo. Number 1, it sanctifies our thoughts. Padalusan kan iti apo. Number 2, it makes us spiritually vibrant. Nga aktibo tayo kadigiti na Diyos na bambanag. May katlo, it makes us stable under pressure. Natal na iti puso tayo. To God be the glory, kakabsat. Kararag tayo. Apo Diyos, agyaman kam ka. Kat deti nga mensahe, Apo. Thank you. Talaga nga kasapulan mi, Apo, nga mga gandi gito nga banbanag, maipalagip kadakam nga Kristiyano. Pudno launay, Apo, nga dayti kararag, kat isut kamayatan, kasayaatan iti maaramidan na tibiyag mi, kat sami dapat nga baybayan. It sanctifies our thoughts. Search us tonight, Lord, and cleanse us. It makes us spiritually vibrant. Thank you, Apo. And it makes us stable under pressure. Ado digiti kakabsat ita, nga dasang wunda po, turbulent situation, troubles and trials in life. Ngem babaan apo ti panangibagami king kadigitoy, panangitaklin king kaapo. Agbalin nga stable kami, we're not easily disturbed and affected. We can withstand difficult situations. We can handle adversity, and we can remain productive Christians. Nabunga kamlat ti panagserbi mi Apo kang ka. Apo, thank you. I cannot overemphasize this. Ngem Apo, ti application na, makita ko kadagiti biyag mi, kadagiti umay kan aldaw. In Jesus' name we pray. All of God's people say,